Shaloi shanhte gaw rawt ga, mare hpe bai gawde da ga, nga nna tsun shajang ma ai. Shing rai, dai amu kaja ai hpe galaw na matu shanhte da ding nga ma ai. 22 na ngu na KBC ramma nhtoi masat laban a matu mungga htawn tsun na ahkaw ahkang hpe lu majaw Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Ga baw gaw, Karai lata hte anhte a bunghku hpe sharawt ga. Let us build the wall with God's hand. Ndai hpe Chyum laika mahta ai gaw, Nehemia laika daw kaba 2, kaji 17, 18, Mahte laika daw kaba 7, kaji 24, 27, KBC a shaning manga shaning ga baw shatai nga ai Ehpesu laika daw kaba 4, kaji 15 hta mahta ai ga baw re. Ramma nhtoi masat laban ni gaw, du na shaning na KBC a ga baw hpe madi shadaw ai, ga baw hpe lata na myit sharawt ai lam galaw ai hpe anhte chye ai. Ramma hpawn ni, shi aten de shi ndai hku shanhte galaw lai mat wa sai. Ya dai ni na ramma hpawn, Sara Nan Hpung Woi awn ai komiti ni mung, du na 2022 ning KBC a ga baw hpe madi shadaw lu u ga, 2021 ning ya October ndai 10 ya shani galaw na ga baw hpe, ndai ga baw hte shanhte lata da ma ai hku re. 2022 ning na KBC a ga baw gaw, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ga, Building the Nation in Christ. ခရစ်တော်၌ လူမျိုးတော်ဖြစ်ခြင်းနှင့် နိုင်ငံတော် တည်ဆောက်ကြပါစို့ ngu ai ga baw. Htaning na ga baw hpe jahkum tsup lu u ga, dai ning na ramma nhtoi masat laban hta, ramma ni hpe ndai mungga hte shadut mayu ai. Ya ten hta, ndai ga baw gaw anhte a matu jaw dik re, manu dan dik re. Jaw ai ngu tsun yang mung, hkrit ra lam law law hte sak hkrung nga ai anhte mungdan re. Jaw ai tsun yang, hpa baw byin na kadai n chye. Hpa baw byin wa na, yawng tsang let, jaw ai hpe pyi n tsun gwi mat hkra, dai n jaw ai hpe she jaw ai she du mat hkra re ai, n mak mat ai mungdan kaw dai ni anhte nga nga saga ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ramma shayi shajang sha ni, nu wa hpung masha ni, anhte gaw mungga hpe kam na mungga hku sak hkrung ai ni rai ga ai. Dai majaw, mungga gaw jaw nga re ai majaw, anhte ni sha pyi jaw ai kaw tsap let, gwi gwi ga baw hpe anhte tsun jahta wa ga, galaw gun hpai wa ga, tatut hkrang shapraw sa wa ga. Anhte hpa byin na re n chye timung, tengman ai tara rap ra ai ngu ai justice, peace ngu ai ndai ga gaw, Israel ni a Hebru ga kaw na sa wa ai shalom ngu ai lachyum rai nga ai. Shalom ngu ai gaw, tsawra myit lawm ai, tengman ai lam lawm ai, tara rap ra lawm ai. Dai majaw anhte KBC gaw, Ehpesu laika daw kaba 4 kaji 15 hta, tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, tsun nga na, tsun let, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa ga, ngu ai ga baw re. Dai majaw dai ni anhte ramma ndai nhtoi hta, nhtoi masat hta, anhte ramma ni mung ga baw ndai hpe matut nna, jai lang let, hkrang shapraw let, sa wa ga, Myen mungdan hta nga anhte ni, jaw ai shut ai ngu gaw kadai mung chye ai. Anhte jawng hta shut ai jaw ai lata na anhte sampoi hpe law law sha-awng dat ai mungdan re. Dai majaw, hpa baw gaw jaw ai, hpa baw gaw shut ai ngu hpe kalang ta yawng chye ai. Rai timung, manghkang gaw, dai jaw ai ngu hpe n tsun gwi ai, n hkan gwi ai, dai hpe n madun gwi ai, manghkang anhte re, jaw ai hpe gaw chye ai. Dai majaw shut ai ngu ai hta anhte dai ni hkawm sa wa shaning 60 ning 70 rai wa saga ai. Dai ni na, dai ning na ga baw ramma nhtoi ndai masat laban hta, ndai ga baw gaw du na anhte KBC a ga baw hpe wa madi shadaw na chyu re ai majaw, dai mungga ndai hpe ngai, ndai Chyum laika hta mahta na, dai ni tsawra ai nu wa hpung masha ni, ramma ni hpe garan kachyen mayu ai law. Dai majaw, ndai ga baw hpe lakap na anhte, Karai lata hte anhte bunghku hpe sharawt ga, ngu shaloi, shawng nnan anhte shinggyim masha ni gaw, Karai Kasang hpan da ai hkrang bung sumla re ngu hpe chye ra, image of God. Anhte yawng maren sha re. Karai Kasang gaw anhte hpe hpan da ai shaloi, shi hte bung ai e hkrang bung sumla hpan ga nga shaloi anhte byin wa ai. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 1 kaji 26, 27, 28 hta, up nga mu, up nga mu ngu ai ga masum lang lawm ai dai gaw. Anhte hpe hpan da ai, mahkra hpe hpan da na, Karai Kasang hpan da ai ndai ni a ntsa hta up nga na matu, dai ni anhte hpe lit jaw da ai re. Law htam na matu, kyem mazing na matu, shalaw jahtam na matu, ngwipyaw tara rap ra simsa hkra woi nga na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe lit jaw da sai. Rai timung, dai ni anhte shinggyim masha gaw shut ai hku jai lang ai majaw, n tara ai lam ni mungkan hta lani hte lani law wa nna, dai ni n pyaw n ngawn byin nga ai gaw, dai ni anhte mungdan hta nga ai ni sakse rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang ahkaw ahkang hpe n jaw n ngang ai hku jai lang let, shinggyim masha shada roi rip up hkang nga ai lam ni gaw, moi kaw na ya du hkra byin nga ding yang re ngu hpe, dai ni anhte mu lu nga ga ai. Karai Kasang hpe kamsham ai ni a bungli madung gaw, Karai Kasang hpan da mungkan ndai hpe ngwipyaw simsa hkra, gara hku galaw na lam hte, tara rap ra hkra gara hku gaw gap shang lawm na ngu ai bungli gaw, Karai Kasang a bungli madung re. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai ni mungkan hten na matu kyu n hpyi ga, Yesu lawan ndai mungkan hpe jeyang na hku kyu n hpyi ga, ndai Karai Kasang hpan da ai, Hkristu Yesu hkye la ai lam sa galaw ya nga ai shinggyim masha ndai ni, Karai Kasang hpan da mungkan ndai hpe gara hku ngwipyaw simsa hkra anhte gaw gap shang lawm na ngu ai, ndai sha anhte myit ga. Dai majaw, dai ni anhte ramma ni, ndai ga baw gaw anhte hpe ga shaga nga ai. Ndai ga baw hpe nang na jang, gara hku nang htan na? Ndai ga baw nang hpe ya i challenge galaw nga ai. Nang hpe shaga nga ai. Nang hpe shadut nga ai. Dai ni ndai ga baw hpe na ai ramma ni, gara hku nang dawdan na? Dai majaw, anhte asan sha, Karai Kasang shaga ai nsen, Karai Kasang shangun ai nsen re ngu hpe, asan sha dawdan lu na matu, ngai lu de na lam ni hpe Chyum laika hku madi madun mayu ai. Nambat langai gaw, mungkan ga hte Karai Kasang matut mahkai lam hpe dai ni anhte asan sha chye ra. Ndai mungkan ga gaw Karai Kasang hte tsan ai n re. Ndai mungkan ga kaw nan Karai Kasang nga ai. Shinggyim masha ni a labau hta Karai Kasang bungli galaw nga ai. Shinggyim masha ni a ru yak jam jau tsin yam, ndai n ji n mu re kata kaw Karai Kasang nga ai ngu hpe chye na matu, mungkan ga hte Karai Kasang matut mahkai lam hpe ngai ga baw langai hku na tsun mayu hku re. Nambat langai, ndai ga baw kaba langai na i, nambat langai gaw, Karai Kasang hpan da ai mungkan re, Karai Kasang yu nga ai, hpareng nga ai, jeyang nga ai re ngu hpe anhte n malap ga. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 31, 1 Samuela laika daw kaba 2 kaji 8, Shakawn Kungdawn 139 kaji 8 kaw na 10, Yawhan laika daw kaba 1 kaji 1 kaw na 5 hpe hti yang, anhte Karai Kasang yu lajang nga ai, Karai Kasang hpareng nga ai mungkan re ngu ai i, ndai mungkan gaw majoi ra mi rai u ga ngu na, kam ai hku byin u ga ngu nna Karai Kasang hpan da mungkan n re, Karai Kasang myit lawm ai mungkan re. Mungkan ga gaw Karai Kasang a myit du ai shara, shi sharawng ai shara, shi myit tsang ai shara hte, shi galoi mu yu matsing nga ai shara re ngu hpe mu, Chyum laika hta anhte asan sha mu lu ai. Mungkan ndai gaw Karai Kasang a bungli galaw ai shara, Karai Kasang a majan pa re ai. Gyit hkang sharen da ai lam, zingri zinat hkrum ai lam, roi rip n tara ai lam amyu myu hkrum nga ai ni hpe shalawt ai bungli galaw ya na matu shara re ngu hpe anhte ramma ni n malap ga. Karai Kasang anhte hpe bungli galaw na matu tsam da ai shara gaw ndai mungkan ga kaw rai nga ai. Anhte Hkristan tai sai ngu na nkau mi gaw nawku hpung kaw sha shang lawm nna, nawku hpung a bungli sha, Karai Kasang bungli shadu mat na yen ai ni grai nga ai. Rai timung, Karai Kasang a bungli gaw nawku jawng kata kaw sha n re ai, shinggan kaw mung Karai Kasang bungli galaw nga ai ngu hpe, ndai mungkan Karai Kasang hte seng nga ngu hpe anhte dum ga. Nawku hpung a bungli gaw wenyi lam chyu galaw na matu n re sha, shalawt ai bungli, tara rap ra ai, hkrang shapraw woi ai bungli ni, ngwipyaw simsa lam gaw gap ai bungli ni, shang lawm ai bungli ni, ndai mung Karai Kasang a bungli re. Nang Karai Kasang hpe gade tsawra ai lam shadawn na jit na gaw, mungkan ga hpe nang gade tsawra ai, mungkan ga hpe nang gade rang lit la nga ai, ndai re. Yawhan laika daw ba 3 kaji 16 hta, Yesu Hkristu a si hkam ai hpe, Karai Kasang gaw mungkan ga hpe jaw kau ai kaw du hkra tsawra ai ngu hpe tsun da lam hpe mu lu ai. Mungkan kata, mungdan kata, tinang makau grup yin kaw byin nga ai masa lam ni hta shang lawm ra ai, n mai yen kau ai, lit la ra ai. Ndai mungkan hpe madu ai gaw Karai Kasang re. Mungkan masha gaw Karai Kasang a hkrang bung sumla re ai majaw, Karai Kasang hpe kam ai, n kam ai, hpraw ai, chyang ai, lu su ai, matsan ai, hpaji chye ai, n chye ai, yawng maren sha re ai majaw, dai ni anhte mungkan ndai hpe madu ai Karai Kasang a bungli hpe dai ni anhte hkrang shapraw ra ai. Yesu Hkristu tsun ai ga shadawn ni hta kaja Shamari ni, kaji dik ai hpunau wa hpe lakawn na bungli ni hpe anhte yu jang, asan sha chye na ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ramma ni, ramma ni, nu wa ni, nambat langai gaw, mungkan ga hte Karai Kasang a matut mahkai lam gaw n di ai, matut ai hta pyi mahkri shawn na matut nga ai, ndai lam re ngu hpe, dai ni anhte sung sung myit hkawn ga. Nambat kaba lahkawng hku na gaw, Israela amyu ni hte mungdan a lam hpe chye ra. Ya nkau mi gaw, Chyum laika hkaw na i, Hkristu hta amyu n nga ai maren sha re, hpa nya nga tsun ai, dai gaw masu ai sha re. Hkristu hta amyu nga ai, Hkristu hta mungdan nga ai. Ga shaka dingsa gaw, Karai Kasang lata la Israela amyu ni a lam re. Karai Kasang lata ai Israela amyu ni a mungdan gaw gap ai lam re. Mayam ai, mayam tai nga Egutu kaw na Hkanan mungdan de woi wa ai hkrun lam re. Hpring hkra re. Dai majaw Hkristu hta amyu n nga law, hpa law nga na anhte hpe myit shayup kau ai ni hpe anhte n madat ga. Dai gaw nat Satan ga she re. Hkristu hta amyu nga ai, Hkristu hta mungdan nga ai. Dai majaw, Israela amyu hpe Karai Kasang shatai ai re. Ndai Israela amyu langai tai wa lam hpe anhte yu shaloi gaw i, Abraham hpe ga sadi jaw da ai kaw na byin wa ai, Isak hpe ga sadi jaw da ai kaw na byin wa ai, Yaku hpe ga sadi jaw da ai kaw na ndai Israela amyu ngu ai tai wa hpe dai anhte galoi mung na nga sai re ai majaw, ndai hpe ngai galu galang n tsun sai. Ngut jang, amyu tai sha n re, mungdan jaw na ngu na mung tsun da ai. I, ya Israela ni nga ai, ya Israela mungdan gaw Karai Kasang shanhte hpe masat da ya mungdan re. Lagat jahku nga chyu lu ai, ga sau nhprang rai hpring ai, i, manaw mana, manu dan ai mungdan re ngu na Karai Kasang shanhte hpe jaw da ai. Tara Jahprang laika daw ba 8, kaji 7 kaw na 10, Pru Mat Wa laika daw ba 3 kaji 8, kaji 8 kaji 17 hta mung anhte ndai hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni tsun yu gaw, nambat kaba lahkawng hku na ngai tsun yu gaw, Israela ngu ai gaw Karai Kasang shamying da ya ai amyu mying re. Israela mungdan ngu gaw Karai Kasang Abraham hpe shaga la shi ngu, nang hpe ngai jaw na mungdan de nang sa u nga majaw, Abraham gaw dai mungdan de sa mat ai hpe, anhte Chyum laika hta yawng, ndai Ningpawt Ninghpang laika daw ba 12 hta anhte ndai gaw yawng mu nga chyalu re. Dai majaw, tsawra ai ramma ni, nu wa hpung masha ni, Hkristu hta amyu nga ai, Hkristu hta mungdan nga ai. Chyum laika hpe kam yang, ndai hpe jaw, anhte hkan sa ra ai. Israela masha ni hpe Karai Kasang jaw ai mungdan ngu ai gaw, Chyum laika kaw she tsit lali ai lagat jahku lu ai law, sut nhprang hpring ai law ngu ai sha, Chyum laika kaw sha mu lu ai. Kaja wa tatut i ngai gaw 1915 ning, Israel mungdan de anhte bawng ring dap de seng na jahkring mi du shaloi, mau ai. Chyum laika de Israel ni, Ela ni a mungdan gaw kaga ga rai taw nga. Anhte hpe gait galaw ai professor wa hpe ngai gaw san ai i, ngai gaw Holy Land i ndai hkaja hkrun lam sa ndai, ngai gaw i KBC bawng ring hpawn sara hkali hte bawng ring de seng ai i, bungli de seng na sa ai. Jahkring mi anhte hpe woi hkawm ai shaloi, professor wa shi na i ndai zaibru jang gaw i ndai singlan su pyi yi ngu ga le tsit lali ai i ndai simang king galaw ai, project galaw ai sara ni gaw sai loi, ngai gaw professor wa hpe san ai. Ya ndai mung i Chyum laika gaw yu yang, Israel mungdan gaw manu mana lagat jahku nga chyu lu ai mungdan, grai sut nhprang rai law ai she nga tsun yang, ya ndai tatut gaw grai shai nga le, ngu ngai gaw dai hku san ai. Dai le professor wa gaw i mani hpa tsun ai ngai hpe, Mawshe map yu shut kau sa mai nga tsun ai i, n re ai maga de sa la kau sa mai nga tsun ai. Rai timung, shi ngai hpe shating ai, jaw ai tsun ai. Promised Land i, ga sadi mungdan ngu ai shanhte chye na gaw bungli galaw she re da. Bungli shaja ai. Dai majaw, dai ni Israel ni yawng bungli galaw majaw, dai i zaibru jang lungrawk hkum pup i, Dead Sea ngu ai hpa hkrung kanu pyi n nga ai kaw na, dai ni mungkan hte manu mana hkik hkam ai i, ndai myi man kaw ja rai ni lu shapraw ai, zaibru jang kaw i, hkai lu hkai sha, rem lu rem sha, gara hku galaw na shanhte hpaji, dai ni mungkan hpe kup nga re. Tsun yu gaw, Karai Kasang jaw ai mungdan ngu ai gaw, kaja tik n kaja timung, tsit lali hkra, kyem mazing ai lam ni, shalaw shahtam ai lam ni, anhte lit nga ai ngu hpe, ndai kaw tsun dan mayu ai. Israela masha ni amyu dai hku tai wa ai. Mungdan lu la lam mung, Karai Kasang a ga sadi hte maren sha bai lu la ai. Shaning 400 ning jan Egutu mung kaw shanhte nga mat timung, shanhte madai ai nsen, shanhte jahtau ai nsen hpe Karai Kasang na ai shaloi, Karai Kasang gaw Abraham, Isak, Yaku hpe jaw ai ga shaka ga sadi hpe dum nna, Mawshe hku na bai woi wa lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, dai ni Israela masha ni mungdan lu ai, amyu langai ngu hku na nga lu hpe mu lu ai. Ngai gaw ne Israela masha ni mungdan lu hpe yu shaloi i, lam mali kaw shanhte lam i mungdan lu ai. Langai gaw Karai Kasang a ga sadi i, Karai Kasang tawn da ai ga sadi i, ndai hpe shanhte shadik shatup ai. Mawshe hpe i shaga ai. Ngu jang, shi a ga sadi. Ngu jang, Karai Kasang hpe nawku na i, ndai Egutu mung gaw Karai Kasang hpe hkungga nawng na n mai byin ai majaw, Karai Kasang i Egutu mung kaw na tsan ai shara de, sa na hkungga nawng na ngu ai i, ndai a ga baw de shanhte lu pru ai. Ndai lam ni hpe anhte mu lu ai. Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe i, lata la gaw mungkan na matu, mungkan yawng a matu lata la timung, ndai gaw Israela masha ni gaw hkrat sum ai. Shanhte gaw Karai Kasang ngu hpe shanhte sha ra ai. Kaga ni hpe shanhte n kam jaw ai manghkang gaw Israela masha ni a manghkang re. Rai timung, dai ni anhte Wunpawng sha ni a lam hpe yu shaloi, ngai gaw ndai Israela masha ni mungdan lu ai lam, lam mali hta, Israela masha ni n lu galaw ai, kaga amyu ni a matu nhtoi e, kaga amyu ni a matu ngu ai hta, dai ni anhte Wunpawng sha ni gaw, ndai Israela masha ni n lu galaw hpe pyi lu galaw nga ai ngu hpe ngai gaw i arawng la nga hku re. Hpa majaw nga yang, anhte i Karai Kasang shaga la ai amyu re. Anhte ndai 1 Petru hta i, daw kaba 2 kaji 9, 10 hta i, kaji 9 de 10 hta, moi nanhte amyu n re, ya amyu rai sai. Tsun yu gaw, Karai Kasang anhte amyu langai shatai la ai. Karai Kasang a shaga nsen anhte na ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau ai. Karai Kasang ga shaka da sai amyu re, Karai Kasang a sasana bungli hpe galaw ai. Dai majaw, dai ni ndai ga, ndai lam ni hpe yu dat ai shaloi, Wunpawng sha ni, dai ni mungdan n lu na lam hpa n nga ai. Karai Kasang a ga sadi yawng anhte kaw nga ai. Ndai hpe tsun mayu ai. Dai majaw, nambat kaba masum gaw, dai ni anhte Wunpawng sha ni amyu tai wa lam gaw, ndai kaw ngai i matut na bai tsun mayu hku re. Anhte amyu tai wa gaw, 1 Petru mi tsun ai kaba, daw kaba 2 kaji 9, 10. Ndai sara kaba Ola Hanson Chyum laika, Chyum laika hpe galaw ya na Chyum laika ap ai shani tsun ai ga, ndai hku nga tsun ai. Nanhte chyawm gaw, ndai Chyum laika hta gaw, ndai 1 Petru daw kaba 2 hta gaw, nanhte chyawm gaw, i, lata la ai amyu, Karai Kasang lu lahku ai masha ni rai myit dai. Shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai nga manit dai. Shawng e chyeju hkam la manit dai n rai, ya chyawm gaw chyeju hkam la manit dai, ngu ai i Petru shagun dat ai laika daw kaba 1 i kaji, 1 Petru daw kaba 2 kaji 9 hte 10 kaw ndai hpe anhte asan sha mu lu. Tsun ga nga yang, anhte amyu langai tai ai ngu hpe n malap shagun mayu ai. Dai hpe sara kaba Ola Hanson gaw laika lu la shaloi shi tsun ai ga nga ai. 1927 ning March da 27 ya, jahpawt hkying 7 hta Wunpawng sha ni hpe laika gyin shalat ya nhtawm, Chyum laika ga shaka dingsa hte nnan galaw da ya ai sara kaba Ola Hanson gaw, Chyum laika buk ap ya ai tinda tsun ai ga hta hpa baw lawm ai ta ngu yang, ndai mungkan mungdan ni hta e ya yang shinggyim masha yawng amyu baw mun 2200 nga ai hta na, amyu 480 ni gaw Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika lu la sai rai. Nanhte Jinghpaw ni mung ya kaw na chyoi pra ai Chyum laika lu la ai amyu masha byin tai ma ni sai law, nga nna shaman da sai. Laika lu ai ngu gaw amyu langai tai sai ngu sakse re. Dai majaw anhte gaw laika lu ai hta nambat 480 kaw ang ai ngu hpe anhte dai ni mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte tsun ga nga yang gaw, Wunpawng sha ni a labau hta i anhte Wunpawng sha ni amyu tai wa hkai ai n bung ai. Rai timung, gara mi hku mi hkai hkai, Chyum laika hku yu ga nga yang gaw, Karai Kasang mungga lu la nna anhte amyu langai tai wa ai. Dai ni ndai zawn re mungdan ngu hpe anhte hkam la wa ai. Dai majaw, amyu langai tai ai ngu hta i, hpa baw ni hkum ra ta ngu yang, htunghking lu ra, dai ni anhte htunghking lu ai, hpaga hpung ni nga ai, up hkang ai uhpung uhpawng ni nga ai, mung shawa hpe makawp maga na hpyen dap ni nga ai, dak kasu ni nga sai i, ga shawng ya anhte nawng nang, KTCS dak kasu madang de, nau i KTC kut hkai dak kasu madang de, Mai Jayang dak kasu madang de anhte sa wa sai. Tsi rung ni, bank ni, i ban ni, gumhpraw dum ni anhte nga ai. Ndai gaw amyu langai, mungdan langai lu ra ngu ai jahkum, hkying jahkum wa ai kumla ni re ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Dai na nambat kaba mali hku na gaw Wunpawng sha ni mungdan lu ai lam ngu hpe tsun mayu ai. Ndai gaw i ngai galu galang n tsun sana. Malai wa sai ten na anhte mungdan ngu nna tsun na lam i masat ai lam, kadai mung de sha u kadai du she re. Rai timung, anhte ndai lutlat yi lu ai hpang i, 1948, lutlat yi mali ya shani lu ai, shi ya shani gaw anhte Kachin State ngu nna i, anhte masat la hkrum ai. Dai hte maren, mung myit singli ga de mung, ndai Samsaw baw ni gaw anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe i, sub-state ngu na i masat ya lam ni anhte nga wa ai. Ndai lam ni hpe dai ni anhte yu shaloi, anhte gaw dai ni amyu byin wa sai, mungdan byin lu ai ngu ai gaw, hpa mau shara n nga ai sakse kaba ni re ngu hpe anhte asan sha mu ga. Nambat kaba ndai i, manga hku na gaw, anhte mungdan hpe hpa majaw gaw gap ra ai. Ya dai ni na ramma ni i, anhte lata hte i, bunghku hpe gaw gap ga, mungdan hpe gaw gap ga, hpa majaw gaw gap ra ai. Ndai hpa majaw gaw gap ra ngu hpe anhte yu law gaw, asan sha re. Ndai anhte ramma ni, nu wa ni, galoi mung na ga sai ga ni chyu sha re. Anhte Munghpawng Myen mungdan tai wa na shaloi, anhte Pinlung kaw i laika, ga sadi, anhte ndai sen htu ai i. Rai timung, anhte kaja wa tatut n byin wa ai. N byin wa majaw, Myen mungdan gaw rawt malan sanat lang ai ni law wa na, dai ni du hkra, kaja nga yang anhte Munghpawng Myen mungdan kaw nga ai i, ndai bum nga masha, ethnic i, tainta ni gaw, lata kaya nna sanat lang na gasat nga ai ni n rai nga. Ahkaw ahkang rap ra ai i, mi na i, nanhte jaw da sai ga sadi hte maren galaw ya mi, ngu na hpyi ai sha re. Dai majaw, ya na i ndai asuya gaw n jaw ai sha n-ga, 1962 ning hta ana kanang zing ai, 88 ning hta kalang zing sai, ya 2021 ning hta kalang zing sai. Dai loi gaw anhte gaw myi na ga sadi maga hte jahkum tsup na maga de n rai wa sai sha, ndai gumsheng ai kata kaw anhte ni prat galu, prat tup jaw lup i nga wa na masa de nga wa ai majaw, dai ni ramma ni bai gaw gap ra ndai ga baw kaw re. Ndai gaw anhte a matu dai ni bungli kaba re. Gumsheng ai ngu tsun ai shaloi i myen hpyen dap hpe tsun ai sha n re. Laknak lang ai, tara ai hku laknak lang ai ni gaw gumsheng ai n galaw ma ai. Tara n lang ai hku laknak lang jang gumsheng ai byin wa. Dai majaw kalang na anhte tara shang asuya kata kaw mung, n tara ai hku galaw wa jang gumsheng ai byin wa. Laknak lang na, uhpung uhpawng hku na, dai ni ahkaw ahkang hpyi nga ai kata kaw mung, tara n lang jang, sanat lang jang, gumsheng ai byin wa. Dai majaw ngai gaw tsun ai, Myen mungdan gaw sanat lang ai ni i gumsheng ai sha hkum tsun. Dai ni anhte nawku hpung ni, uhpung uhpawng ni, dum nta kaw pyi naw gumsheng ai i, ndai ana shin ngu ai ndai hpe, dai ni anhte lang wa ngu hpe, dai ni anhte mu lu ga ai re. Dai majaw anhte mungdan hpe hpa majaw gaw gap ra ai ngu gaw, ndai zawn hpyen i gumsheng ai kata kaw na lawt lu na matu, simsa ai, tara rap ra ai, byin wa na matu, dai ni anhte gaw gap ra ai ngu hpe, nambat kaba manga hku tsun mayu ai. Nambat kaba kru hku na gaw kadai gaw gap na, shing rai Karai Kasang a lata gaw kadai hpe tsun ai. Nehemia laika daw kaba 2 kaji 17 hta, ndai hpe bai sa mayu ai. Dai ni Nehemia a lam hpe yu shaloi, Nehemia gaw shi nga kau da, shi kaji kawa ni a bunghku e Yerusalem mare hten ai shiga na shaloi, shi myit hta byin ai lam nga ai. Shi myit hta hpa baw byin ai ngu shaloi gaw, anhte e, ndai kaw yu shaloi gaw, Nehemia gaw shi feeling byin ai. Shi myit hta ndai hkra ai. Dai majaw, dai ni anhte tinang a mungdan hpe bai gaw gap na ramma ni, nang myit hkra ra, feeling nga ra. Ndai gaw shi shi rai wa, shi shi she re ngu hpe nang n mai yu shalai kau ai. Nang myit hta hkra machyi ai nga ra. Dai majaw, Nehemia hpe anhte yu shaloi, shi feeling byin ai. Shi hkam sha ai. Hkam sha ai hte sha n htum ai. Ya dai ni anhte ramma ni gaw feeling gaw grai nga sai. Mahkawn hkawn ai ni grai hkrak ai i, nang manu mana hkrak ai hku anhte marawn jahtau na she feeling i grai nga sai. Dai hte sha n ngut ai. Anhte gaw hpa baw naw ra ta ngu yang she, anhte gaw i ndai kyu hpyi ra. Shabyin lu gaw Karai Kasang she re. Dai majaw Nehemia gaw bunghku hten ai ngu hpe shi mu ai shaloi hkam sha de, shi kalang ta rawt ga nga n tsun ai lu. Shi gaw tawng marang mi kyu naw hpyi ai, lusha gam na kyu hpyi ai, kaji kawa ni a mara hpe hpyi nyem ai, shi mara hpe hpyi nyem ai, shi kyu hpyi ai. Anhte Nehemia kyu hpyi ai laika gaw, daw kaba 2 kaji 4 kaw na 11 gaw, shi lusha gam let, sumsing lamu na Karai hpe akyu hpyi nga ai da. Dai majaw ramma ni, ka-un na kalang ta hkum sa galaw, ka-un hkam sha ngut ai ma akyu naw hpyi u. Akyu hpyi na chyu mu hkum, prat hpe hkum jahtum kau. Nehemia gaw akyu chyu hpyi nga n re, action tatut galaw ai. Nehemia laika daw kaba 2 kaji 1 kaw na daw kaba 6 kaji 1 kaw na 19 du hkra gaw Nehemia na action daw re. Shi bunghku hpe bai wa garam ai, hkawhkam hpe ahkang hpyi ai. Nhtoi 52 ya laman hta bunghku hpe bai garam kau lu ai. Ndai hpe, dai ni ramma, ndai nhtoi i ndai masat laban hta n-gun jaw mayu ai. Dai ni ramma ni hkam sha ai lam, hpring hpring rai ga, akyu hpyi ga, tatut galaw ga. Karai Kasang gaw anhte hpe lata, anhte lata hpe jum na woi galaw na lam n nga ai. Nang hpe tsun nga chyalu, nang na chyalu ga re majaw, nang galaw na bungli sha ra sai. Egutu mung kaw na Israela masha ni pru wa gaw majoi e htawt sit na kalang ta ndai ready made galaw n re. Hkanan mungdan de shang ai ready made e galaw ai n re, majan gasat la ra ai, yawng hkra bai shakut la ra ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw tsawra ai ramma ni, dai ni na, anhte ramma nhtoi masat laban hta, anhte dai ni hten za nga, anhte hkrap myi prwi, anhte a tsin-yam, anhte a nni nkri, anhte a hkrap ngu hkrap ngoi, yoga ana a majaw hkrap ngu hkrap ngoi yawn hkyen mada ai ni nang nsen na na re. Gumsheng ai kata kaw anhte sining 67 ning, anhte dai ni hkrit kahpra let, anhte kadai re pyi tinang hkum tinang n chye mat hkra dai ni anhte nga nga ai. Ndai hpe nang na jang, nang hkam sha na re. Akyu hpyi ga, n-gun la ga, nang tatut galaw ga. Dai majaw, ndai hpang jahtum daw, hpang jahtum hku na i, daw kaba 7 hku nna, ramma nhtoi i masat hta, ramma ni hpe shadut mayu ai lam hku na ngai gaw, kru hku na shadut dat mayu hku re. Langai, anhte a asak hkrun lam hpe Yesu Hkristu ngu ai lunghkrung hta gawde da ga, foundation ngang ga. Foundation n ngang jang, nang ntsa du wa jang galau na ra ai. Hpa mi galaw law, foundation ahkyak ai. Dai majaw langai, foundation Hkristu hta gawde ga. Mahte laika daw ba 7 kaji 24 kaw na 27 ye. Mungdan gaw gap ai bungli, nan Karai Kasang a bungli re ngu hpe hkrak kam ga. Nkau mi gaw chyum jawng lung yang she Karai Kasang bungli shadu ai dai n re. Chyum jawng lung na i hpung magam gung Karai Kasang bungli hpe galaw ai. Hpaga ga let Karai Kasang a magam bungli hpe galaw ai. Gat dut let Karai Kasang bungli galaw ai. Hkau na htu let i, anhte jawng sara ma galaw let, engineer galaw let, Karai Kasang bungli hpe galaw ai. Mung masa hku na Karai Kasang a bungli hpe galaw ai. Sanat lang na Karai Kasang a bungli hpe galaw ai. Karai Kasang a bungli ngu gaw, kaja ai mahkra Karai Kasang a bungli re. Dai majaw dai ni anhte mungdan i bunghku ngu ai mungdan hpe gaw gap ai. Ndai hpe nang Karai Kasang bungli hku nan myit ga. Karai Kasang bungli hku myit yang nang n pyaw na ra ai. Karai Kasang bungli hku myit jang nang grai pyaw ai hte bandung du hkra galaw lu na ra ai. Mahte laika daw ba 6 kaji 33 hta, shi a mungdan e shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam mu. Tsun yu gaw, hpa mi galaw law Karai Kasang a bungli re ngu hku na galaw sa wa ga. Masum hku na gaw myit wungwang ai lam n nga ai sha Nehemia zawn bungli galaw ga. Nang hkam sha ai lam grai nga sa na re, nang kyu hpyi lam mu grai mung hpyi nga ding yang rai na re. Nehemia zawn galaw ga. Mali, nang galaw na bungli gaw tatut shanglawm na sha ra nga sai. Ya nan tatut magam gun hpai wa saga, awng madang lawan dip la lu na matu gaw, nang ngai ap nawng shanglawm ai hta sha madung rai na re. Yaku laika daw ba 2 kaji 17 hta, i ndai tatut n lawm ai magam bungli gaw kaman sha re da. Action i, dai ni ndai hpe tsun yu ai. Nambat 5 gaw, dai ni na mungdan a masa hpe yu yang, jawng mu n mai lung, gara de mung n mai pru hkawm ai ten rai nga ai. Ndai ten hta manu dan ai anhte a ramma aten hpe Karai Kasang ra sharawng ai bungli, shing n rai mungdan gaw gap ai bungli hta ap nawng ga. Na ramma prat hpe nang manu dan ai hku na nang akyu jashawn mayu yang, ndai ten hta galaw na bungli gaw mungdan gaw gap ai bungli sha re. Kaga lam hku nang myit hkawn ai nga yang mung kaga lam hku le i, rai timung, ahkyak gaw, dai ni anhte ndai zawn re tsin-yam tsindam kaw na lawt na, ning re hkrit kajawng ai kaw na anhte gwi gwi, tsun gwi, hkawm gwi, galaw gwi re madang de du na, ndai gaw, dai ni na nang ramma langai a bungli kaba re. Nambat 6 gaw i, myit dum ga. Israela amyu ni yawng gaw dai ni du hkra tinang mungdan a matu jin grim madang hta tsap nga ai ni re. Mi ngai tsun ai i, anhte hpe woi hkawm ai Israel mungdan du ai shaloi Professor wa tsun ai. Anhte Israel mungdan kaw gaw ayat masha n nga da, yawng hpyen la sha re da. Hpa majaw, Arab Muslim mungdan ni i mun sen hku wang da ai mung i ndai mungdan kaba ni a kata gaw kachyi sha shi nga ai. Yawng sanat lang ai da, yawng hpyen la re da. Ndai gaw kasi rai nga ai. Dai majaw, ndai gaw anhte i, Karai Kasang jaw da ai lamu ga hta amyu langai hku nga pra lu na gaw, Karai Kasang a hpung shingkang rai nga sai. Tara Shaman laika daw ba 6 kaji 4, 8, Israela ni a makam hta Karai Kasang hpe myit masin n-gun lagaw mahkra hte tsawra nga u, tsawra nga u ngu ai gaw, Karai Kasang a sali wunli rai nga ai amyu hte mungdan hpe tsawra ai lam re ngu hpe atsawm sha myit hkawn ma ai. Dai majaw Israela masha ni gaw dai ni du hkra Karai Kasang a jaw da ai mungdan hpe makawp maga ai, Israela amyu hku langai hku na nga ai ndai hpe gaw, Karai Kasang hpe shanhte grai tsawra ai ngu hku na shanhte hkam la ai, ndai hpe tsun mayu ai. Tsawra ai ramma ni, nu wa ni, ga hpum dim hku nna tsun mayu ai. Tsawra ai ramma ni, Karai Kasang lata ngu ai gaw, nang ngai rai nga ai. Anhte a bunghku ngu ai gaw, anhte a mungdan ginra rai nga ai. Sharawt ga ngu ai gaw, tatut bungli shang lawm galaw ga ngu ai lam rai nga ai. Galoi mung n mai malap ai KBC a shaning 50 ning ga baw Chyum laika motto rai nga ai. Ehpesu laika daw kaba 4 kaji 15 hta npawt gaw de let, Karai Kasang jaw da ai Wunpawng sha ni a mungdan gaw gap ai lam hta, labau hka n kap hkra Karai Kasang a magam bungli re ngu nna kam let, shang lawm saga ngu nna shadut mayu ai. Hpang jahtum i ndai Chyum laika, ndai Nehemia hpe daw kaba 2 kaji 17 kaw na 18 hpe hti na ga hpung htim mayu ai. Dai hpang ngai shanhte hpe anhte hkrum ai tsinyam tsimdam, Yerusalem mare katsi katsang rai nga ai hte, de a chyinghka ni hkrum mat nga ai hpe shanhte mu manit dai, sa marit, htawm hpang e anhte aroi rip n hkrum u ga, Yerusalem mare bunghku ni hpe anhte sharawt ga, ngu nna shanhte hpe tsun dan let, ndai kaw yu shaloi, Nehemia gaw shi myit rawt ai, shi hkam sha ai, shi akyu hpyi na, ahkang hpyi na, Yerusalem de wa ai. Manghkang gaw dai mare kaw ngam nga ni myit n rawt ai manghkang rai nga. Myit n rawt ai. Ndai gaw shi a kam maka hku dai hku byin sai ga rai nga le ngu na i, dai hku nga taw nga ni, dai gaw ngam taw nga. Dai majaw Nehemia gaw ndai ni hpe wa tsun ai. N re i, htawm hpang anhte a aroi rip n hkrum na hte, i, ndai Yerusalem bunghku hpe sharawt ga i, tsun yu ga, labau hka n kap u ga. Masha ni anhte hpe n roi u ga, bunghku hpe anhte shagreng ga, bunghku hpe anhte madim dim ga, kum ga. Ya dai ni anhte ndai dan na anhte Wunpawng sha ni a i, shara ginra hpe shakum kum na aten rai nga. Ndai hta nang n shang lawm yang, galoi shang lawm na? Ndai ten na ramma ni n shang lawm yang gaw, kaya hkrum na ramma ni re. Hpang e labau hkai na n nga ramma ni tai na ra ai. Dai majaw Nehemia gaw ndai hpe myit wa sharawt ai. I shi dai hku tsun nga, shanhte hpe tsun dan let, shanhte hpe dai hku i tsun dan let, ngai hpe chyeju madun ai Karai, nye a Karai Kasang a lata a lam mung, hkawhkam wa ngai hpe tsun dan ai mungga hpe mung ngai shanhte hpe shana ya n me ai. Dai majaw tsawra ai nu wa ramma ni, dai ni ngai hku nna mung i, Karai Kasang a magam gun i, KBC ningbaw hku nna mung i, Karai Kasang a mungga hku nna mung, dai ni tsun mayu gaw, htawm hpang anhte hpe masha ni n roi u ga, htawm hpang anhte labau hka n kap u ga, Nehemia tsun ai shaloi i, shawa masha ni gaw, dai shaloi she i, shaloi shanhte gaw da, Nehemia tsun ai hpe myit hkawn ai. Shaloi ngu gaw, mi na htaw shawng kaw na chyum mungga de matut ai rai nga. Mi gaw myit n hkawn ai. Nehemia gaw i, htawm hpang anhte hpe n roi u ga, htawm hpang anhte hpe i, labau anhte hka n kap u ga, bunghku hpe sharawt ga, ngu na wa tsun ai shaloi, shi ndai gaw shi tsun ai hku n re, Karai Kasang a mying ningsang, hkawhkam wa jaw ai ahkaw ahkang de shi tsun ai da. Dai shaloi shanhte gaw ngu gaw, dai Yerusalem kaw nga ai mare masha ni, mung shawa ni gaw, ga shaga wa, rawt ga, mare hpe bai gaw de ga, nga nna tsun shajang ma ai. Shing rai, dai amu kaja ai hpe galaw na matu shanhte da ting nga ma ai. Dai majaw tsawra ai nu wa, hpung masha ni, ramma ni, ndai jahtum na daw shaloi, shanhte gaw, shawa, mung shawa ni gaw, jaw ai, gaw kap ga, mai kaja bungli ndai gaw, anhte galaw ra re ai ngu nna da ting nga ma ai ngu hte maren, dai ni anhte Wunpawng sha ni e, ramma ni, nu wa ni, dai ni anhte a masa hpe yu na, ndai gaw jaw ai, ndai gaw kaja ai, ndai gaw teng ai ngu yang, anhte mu tsun ga, rawt ga, bai gaw kap ga, htawm hpang anhte chyeju hpring let Karai Kasang hpe kungdawn lu na, Karai Kasang a kabu gara shiga, mungdan hpe gaw gap lu na re ngu na, ndai hte mi tsun n-gun jaw shadut dat ai law, chyeju kaba sai.